smo zbog toga dramili to dan. Ima nešto teško. Ima. Jebe. Evo što. No to ćeš da. Nešto novo je.
je jebeno malo. Ovaj za Savu kakav je levo, vidi tu su dalo. Savo. Ali gdje ćemo mi? Dragurko. Moramo pomoći na lepo utvrdiš, aha. Evo ćemo se naći kod kuće. Jel mogu nešto da uradim? Ovdje. Bile, idi šupaj motor, brate, pilot. Spašavaj motor. Pa mi smo tebi izgubili. Ovdje. Jebot, više uvori ovo nego sva Božja do sad.